Hello everyone, this is Draginhikari and the day has finally come. It is time for the Final Fantasy XIV 2023 Fanfest in Las Vegas. Final Fantasy XIV's Christmas in July, among other things. As you can see, I was not able to get a ticket to go this time, so I'm going to do it this way instead. So let's have some fun with this. Now, I've been to the Fanfests before in person, both in 2018 and 2016 for the premieres of both Stormblood and Shadowbringers. This is our first complete Fanfest since 2018 due to the pandemic and all that jazz. So this will be our first experience with the North American Fanfest in about 4 years. And the first Fanfests are always very broad in scope, I'll say. The expansion will be revealed and we'll start learning some basic information about the expansion, but generally speaking, more detailed information is held off for a later time. And this is generally for a couple of reasons. First of all, the lead-up story to the expansion in the current patches we're working on are usually not at that point yet where they can do that. And second, because it'll be another, 8 to 12 months before the expansion comes out. So they have to, divvy it out over time in a sense. But yeah, I expect we'll get the first kind of cut-up trailer to the expansion where they kind of show the general idea of what we're doing or where we're going. And generally when they discuss these broad details, they'll also talk about wider system changes. Like, I expect the graphical update to be a big part of this as well as any other features they can discuss broadly without going into huge amounts of details on any of it. And sometimes they'll give us a couple of areas or screenshots of areas or things like that, but if you're expecting to see like a job reveal, I'm not expecting that here today. I'm not saying it's impossible, but it's not very common to do so. We'll see how this goes all around, because I'll kind of admit I am not a React person very much. As you've got to notice, I don't really do a lot of React videos or things like that, nor do I plan to. And most of the time, these live letters of FanFest are usually so early in the morning or so late at night that I don't feel comfortable with doing them. But fortunately, this one is right dead side in the middle of the day. I took the day off just for this. So let's see, we're at the 5-minute mark here. So the fun will begin shortly here. This introduction ran a little shorter than I thought it was going to. Then I also wasn't sure I was going to make it on time. I ran errands and only got home like 20-some minutes ago and rushed to kind of throw the stream together, which is why I wasn't sure everything was working right. But everything seems to be functioning correctly, so I'm hoping for the best here. And I think the last time I even tried one of this reaction-style content was back during the last set of... No, it was 2018's FanFest. I think it was Europe's or Japan's FanFest, I think. I think those are the ones that I actually reacted to back during my previous streaming attempts before I got a little more organized with that. So this will be a fun experience for me since I haven't done this in many, many years now. But yeah. Most of the time, like, either these streams, like, really early in the morning, or, like, they're so dead set in the middle of the workday, things like Nintendo Directs and things like that I like to watch. And just, I can't take off for all of them, so this was the rare exception. So we'll see how this ends up playing out to decide if I do this again for the next set of FanFest, which will be a little bit different since the European one has mine, running like 2 or 3 o'clock in the morning. And Japan's is usually later evening for me, so I think that would work fine, probably. But hey, we'll see. Good.
showtime. Wish I could drag out this introduction. Get my ice cream that I brought home with me. Carefully, because I'll need to be chewing in the microphone when the trailer starts. Timer just to see how far behind the stream is from the actual live here. Because sometimes I never can tell how much the stream is lagging from what I'm actually doing sometimes. Hey, Keynote. Gun nerd. Oh. Okay, I get it. This is what happens when I give myself like 20 minutes to get a stream going. One minute. Indeed. So I'm going to leave the VTuber avatar up unless it becomes distracting or has issues for some reason. I don't think it will, but hey, there's the live feed if you need to see something I'm blocking, I guess. I debated making it smaller, but yeah, I don't want to mess with the settings that much. Here we go. 5, 4, 3, 2, 1. It's showtime. Maybe not. Yeah, we gave the Stormblood boss theme instead for some reason. Hey, it's a countdown to Remaster Stormblood. There we go. To be fair, I don't know if they ever started one of these on time ever. Oh, wait.
Look, you made the decision to go there of your own free will. I will not be responsible for what happens to you there. Gee, I wouldn't know anything about that, would I? What do you expect me to do about it? I mean, I usually just let it bury it and make a start to your mark and then hope it goes away, usually. Second timer, here we go. Okay, let's try this again here. Nine, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and here we go. Blue seas, clear skies, and boundless possibilities. I dare say our destination will soon be in sight. Enjoying yourself for a change? Hello, Aaron Bolt. About good. This must be New World then. Hold on tight, the sun is rising.
don't you have a moment to speak further? This is a very different feel from past trailers, isn't it? At last, we have come to the land you call the New World. My home. Put out. Final Fantasy XIV Dawn Trail. Summer 2024. Warriors of Light, please welcome to the stage the producer and director of Final Fantasy XIV, Naoki Yoshida. Show begin. Hi guys! Welcome to the Final Fantasy XIV Fan Festival 2023 in Las Vegas! Thank you for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director Final Fantasy XIV. さあじゃあ早速ケイトさん呼びましょう。ケイトさん。Hello, everybody. I'm Kate Swinar, English localization lead of Final Fantasy XIV, and I'm here to tell you what Yoshi P is saying. 本当に久しぶりのこうやってね皆さんと一緒にやれるファンフェスティバル帰ってきました。とにかく嬉しいです。It's been a really long time since we've been able to see all of you in person, and I'm so happy to be here with everyone. さっきトレーラー見ていただいたんでここからいよいよ基調講演始めていこうと思うんですがその前に一つ So now that you've seen the trailer, I'd like to get started on the keynote, except before that, we do have one thing we need to take care of. 最近ですね我々スクエアエニックスの社長 CEO が交代しました You see, recently, Square Enix had a change of CEO. その CEO なんと皆さんと同じ光の戦士です And that new CEO is also a warrior of light, just like you. ぜひですね皆さんに向かってご挨拶をしたいということなので、呼んでみようと思います We'd really like to have him say hi to you all, so we're going to call him out. スクエアエニックス CEO 高橋桐生じゃあセンターでちょっと光の戦士の皆さんにね配信を見てる方もたくさんいると思うのでぜひご挨拶していただこうと思います So if you could stand in the middle right here, so that everyone on the stream can see you as well, and please give us a few words for our Warriors of Light. Okay. Hello, everyone. I'm so happy to meet all of you, Warriors of Light, here in Vegas. So, what do you think of a new trailer? Did you like it? I wanted Indeed to we feel did. exactly what you are feeling right now. So, believe it or not, I decided to hold back and not see it for myself
until today's FanFest. I'm going to interpret Kiryu-san's message in Japanese for those watching the stream in Japanese. 今回のトレーラーをこの場で体感したかったので、今日この場で見るまで、トレーラーを見るのを我慢していました。In fact, as part of my daily routine lately, I've been watching the older trailers whenever I needed a boost of energy. なので日々のルーティンの中 I で will say 自 that 分 the の気持ち trailer を上げ did た have い a 時 very に different feel this 14 time の過去の around, トレーラ and ーを I 見て think it テン makes ションを上げていま sense した that we're not, But since we're not continuing a previous That story. boost is nothing compared to the excitement of experiencing the newest one here in Vegas with all of you, Warriors of Light! ですがそのテンションはもうここにいる皆さんと一緒に体感するのに比べたらもう本当に比べ物にならないです。ありがとうございます。To get a glimpse of this new side of Final Fantasy XIV, to imagine all the new world that await us in these new lands, the anticipation is almost too much for me to handle. この14の世界のこれから体験する冒険を想像してみるだけで、気持ちが抑えられません。And I don't think I'm the only one who feels that way. Are you excited too? 皆さんも同じ気分ですよね。I hope you have a wonderful time at today's FanFest. But never forget that even after it ends, we are still connected through the world of Final Fantasy XIV. 皆さんがファンフェスを楽しんでくださることを願っています。ですが、ファンフェスが終わっても私たちは14という世界でつながっています。そのことをぜひ忘れないでください。And as that world continues to grow and expand. So I hope we continue to play and enjoy it together. Thank you! ぜひ一緒に、この発展していく14を続けて遊んでいきましょう。Thank you 桐生さん、ありがとうございました。じゃあまた後ほど。 See you again later. 聞きました。まだまだしばらくファイナルファンタジー14続けていいみたいなんで。He seems to think it's cool if we keep continuing Final Fantasy XIV. 僕の命が尽きるまで、いや尽きたとしても、ファイナルファンタジー14続けていきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。 And I do intend to continue until I die or perhaps even afterwards. So please stay with us. ちょっと基調講演に先立ってですね、皆さんにお礼を言わせてください。And also, before I start the keynote, just let me give you a quick thank you. 改めてですね、旧ファイナルファンタジー14から、そして新生14、行月のフィナーレまで、本当に皆さん、長い長い旅路を我々と一緒に歩んでくださって、本当にありがとうございます。Thank you so much for taking this long, long journey with us from Final Fantasy 1.0 through ARR and then all the way to Endwalker. I'm so glad you did. このようやく帰ってこれた物理開催のファンフェスティバルで拡張パッケージ黄金のレガシードーントレイルを皆さんに発表できて本当にほっとしています。It's such a relief, frankly, to finally be able to share Dawn Trail with you guys in this live venue with all of us together. 本当にありがとうございます。Thank you so much. では、ファンフェスティバルの開幕、僕の基調講演からいよいよスタートしていこうと思います。どうぞよろしくお願いします。And with that, we will finally begin FanFest with my keynote. では先ほどお話ししました
発表したドーントレイルですが、天野先生書き下ろしの新たなロゴ、テーマカラーはゴールドになってます。So as you saw in the trailer, we have this wonderful new logo designed by Yoshitaka Amano. And our theme color this time, as in the Japanese title of Gilded Legacy, our theme color is gold. そしてですね、発売予定は2024年、来年の夏、お届けしたいと思います。And as for that release date, this will be coming in summer of 2024. まあ、夏のできるだけ Kind of what I was guessing, but 早い時期に出したいなとは思うんですけど、 said late まあ夏 spring ちょっ was と the ね、 earliest I 広め would に even have 覚えておいて considered もらえ it. ると So 助か yeah, ります summer。makes sense to me. Truly, I really want to get this out as early in summer as possible, but please, for now, just remember summer generally, just in case. Yep, need to で stay は、 vague. 簡単にですね、今お話しできるストーリーについて軽く触れていきたいと思います。So now, to the degree that I can, I'll tell you a little bit about the story. 今回皆さん光の戦士にお届けするのは英雄への最高の夏休みと冒険です。So what we want to bring to all of you warriors of light is the very best summer vacation a hero could possibly have. まあちょっとね、エンドウォーカーからのこう落差が激しいんで、I realize this is like a sudden change from the feeling of Endwalker. ほら皆さんね、惑星ハイデリンだけじゃなくて、ね、宇宙まで救ってくれたわけじゃないですか。だから皆さんに Yeah, そろそろ definitely 休暇を so. お渡ししたいなと思ってます。But I mean, you did save not only all of Heidelin, but kind of the whole universe, so we thought maybe we'd give you a little break. その新たなる冒険、そしてそのバカンスの目的地は新大陸と呼ばれているトラル大陸になります。 So the site of this vacation and a brand new adventure will be what you know as the New World, what we know as Tural. 光の戦士である皆さんはとある人物の来訪を受けます。 You warriors of light will be receiving a very special guest. そしてそこで依頼されるのは新たなその新大陸の王を決める継承の儀というものへの助力です。 And that person will request your help in Tural's right of succession. そのレースの目的が幻の黄金鏡というものが絡んでいると聞いた冒険者は一路この新大陸を目指すことになります。 Of course, as an adventurer, when you hear that this contest will somehow involve the legendary City of Gold, you will make your way to Tural. あ、ごめん。 Yeah, yeah. おなじみのメンバーもちろん勢ぞろいするんですが、 Okay, so the twins are Of coming course, back. all of the team members you know and love will be there. 今回そこで繰り広げられるのはなんと暁を二分してのそれぞれの多い継承レースになります。 Except, you might find that this contest divides the Scions into two opposing groups. Sa- That could be interesting. 誰が味方で誰がライバルチームになるのかぜひ楽しみにお待ちください。 Please look forward to finding out who will be your allies and who will be your rivals. さあちょっと聞いてみようかな。誰が仲間がいいですか？ Who's the smartest? あ、ヤシトラが仲間がいい。どうかな。 Yistola? Hmm. そういえばグラハタコス食べてたの。 Yeah, Graha was eating a taco, wasn't he? では続いてこの 7.0、黄金のレガシーの拡張テーマお話ししていこうと思います。 Let me just touch on the theme of Dawn Trail a bit. 7.0 拡張のテーマはですね、ファイナルファンタジー14全体も含めた新たな冒険、その始まりになります。
So this is the beginning of a new journey for Final Fantasy XIV as a whole, and that is our theme, will be the journey of discovery that you will be on. これまで Q14 から続いてきた行月のフィナーレまで描いたハイデリンゾディアーク編が完結しました。As you know, the arc that we've been on from 1.0 through Endwalker about Hydaelyn and Zodiac has concluded. その歩みから続く新しい新章のスタートだと思っていただいて構いません。So you can think of this as our first step into a new story for Final Fantasy XIV. We all sort of assume new も would ちろん probably be. 今回 7.0 だけでもストーリーもしっかり RPG1 本分の濃厚な体験をお届けしていきます。Of course, just within 7.0 itself, we do plan to give you a story and experience worthy of a full RPG package title. そのきっかけとなるさっきご紹介したその王位継承レースとは一体何なのか、どんなレースなのか。So the impetus for this new story, this contest for the throne, what will that entail exactly? そして新大陸トラルとはどんなエリア、どんな冒険が待っているのか。And what sort of places and adventures are waiting in Tural? そして黄金鏡、謎のキーワードですね。一体どんなものなのか。And of course, we have these mysterious references to the City of Gold. What is it really? もちろんこれまで同様に皆さんに驚いてもらえる仕掛けもたくさんご用意してますので、ぜひご期待ください。Of course, as we always do, we have a bunch of surprises prepared for you, so feel free to keep your expectations high. The speculation begins. 長い間ですね、光の戦士をやってくださってる皆さんが、ファイナルファンタジー14チームが単なる夏休みをプレゼントするとは思ってないと思うんですよね。Of course, our longtime warriors of light wouldn't believe us if we said that the development team was just going to give you a summer vacation, right? もちろんどんな冒険にな What るの is か a ぜひ summer 楽しみ vacation に of the お待ち warrior く of だ the さい。 light who So enjoys beating please up look on forward to things? finding out what this adventure has in store for you. さあでは続いて新大陸トラルをちょっと見ていこうかと思います。All right, so moving on, I'd like to talk a little bit about the new world, also known as Tural. ここから新たな冒険の舞台となるそのトラルについて Tural 今 doesn't お話しできる情報をここ Ring か a らしば bell ら to く me in まとめ regards to て any お話し past していき reference ま that I す。 can think of So for immediately. now, I've put together the information that I can share about this site of our upcoming adventure. まずこれまで見てきたエオルゼアゼンズが更新されています。So here is the map that we are used to, centered around Eorzea, and it has been updated. これまで皆さんの冒険の舞台だったのはエオルゼアのあるアルデナード小大陸。Of course, the site of our adventures thus far have included Aldenard, which has Eorzea, そしてガレマール帝国があったイルサバード大陸。and where Garlemald is located, Ilzabard. そして東方東の国やドマがあるオサード小大陸を含めた三大州まででした。Updated And of map. course, the far eastern Othard with Hingashi and Doma, the three great continents thus far. 今回皆さんには西へ行っていただきます。 This time, however, we will be taking you far west. 今回ドーントレイルの冒険により活動地域は海を越えた西方に広がっていきます。This new area that we'll be exploring in Dawn Trail will be across the western seas. というわけで皆さんが活躍すればするほど世界地図が更新されていくのがファイナルファンタジー14でございます。Of course, the more we develop, the bigger the map gets. So let's go. Yeah, you can see they've で added はこ more こまで areas are covered 全 in 体像を clouds. 触れてきたのでいよいよ中身を見ていこうと思います。 All right, so that was a general outline. So let's look a little more closely about the details. 今回の基調講演ちょっとまだね、開発、中期初期ぐらいの間ぐらいなので動画は出ないんですがアートとかスクリーンショットなどでさまざまなポイントをご紹介していこうと思います。
Because we are still in the middle of development, we don't have videos for you today, but I will show you some concept art and screenshots to go along with my talk. That's pretty normal for this situation. では冒険の舞台に関わるところから始めていきます。 Okay, let's start with some places we'll see on our adventure. 皆さんにプレイヤータウンご紹介しようと思います。 Okay, first, our new major hub city. これまでイシュガルド、クガネ、クリスタリウム、オールドシャーレアンと増えてきました。このドーントレイルでどうなるか。 All right, so in our expansions thus far, we've increased these major cities. We started with Ishgard, we went to Kugane, the Crystarium, and Old Sharlayan. So where are we going this time? こちらトラル大陸ヨカトラルと呼ばれる地域にあるトライオラというのが新たなプレイヤータウンとなります。 So our new major city is located in an area of Tural called Yok Tural, and it is called Tuliolal. こちらそのアートワークなんですが、 Tuliolal 天野先生のねロゴでもこの姿描かれてます。 As you can see in this artwork, this is the silhouette that you've seen in Amano's logo for us. これまでのタウン以上に異文化、多民族という特徴があります。 This, more than the cities that you're used to, has an emphasis on diversity. ではアートワークとスクリーンショットを使って街の様子少し見ていきましょう。 So let's take a look at some screenshots of what the town actually looks like. これまでのタウンに比べると近代的というよりは自然との調和、それを重んじる多民族のイメージが強いです。 Okay, so unlike some other places we've been to, this place is not very industrialized because it is inhabited by myriad peoples who prioritize living with nature. 相当の2つの頭があるマムージャであるグルージャジャという非常に強く聡明な王によって統治されています。 It is currently ruled by a two-headed Mamulja named Gulul Jaja, who is known for being both strong and wise. 今回ですね 7.0 かなり新しいキャラクターどんどん登場してきます。鍵を握る一人なのでぜひ覚えておいてください。 So this is just one of them, but we will be introducing many characters in 7.0. 彼が座るこの玉座、この玉座に次に誰が座ることになるかというのを決めるのが王位継承レースということになります。 So the contest we've been talking about is actually the contest for the throne upon which he currently sits and deciding who will succeed him. さてもちろんプレイヤータウン実はここだけじゃないです。非常に美しく一風変わった都市っていうのもあるんですが、ちょっとネタバレが強すぎるので今回はまだシークレットにさせてください。 Of course, this is not the only major city that you will visit. There's others, and we will have some very beautiful and quite unique vistas to show you in the future, but that would be spoilers, so not now. じゃあスクリーンショットいきましょう。 Of course. All right, to the screenshots. こちらトライアラの港になってます。グラフィックスアップデートの効果もあってですね、かなりオブジェクト数も増加できて影の濃淡というのもうまく出せてるんじゃないかなと思います。 So this is Tuliolo's harbor, and as you can see, there's been some positive effects from the new graphics update, including more objects placed around than you would usually have, and a lot better shadows. もう一枚いきましょう。 Here's another. 日中の港から少し奥へ進んだあたりですね、マーケットが立ち並んでます。 So this is a little bit further into town from the harbor, and this is the marketplace. どんな商品がね取引されているのか、どんな民族が往来しているのか、ちょっと気になりますね。 All right, so what sort of people come here, and what do they trade for? I bet you want to know. Probably. そして3枚目、こちら最後は夜のトライオラになってます。 And our third screenshot, this is a picture of Tuliolal at night. まあかなり自然が多くてですね、異国へ来た感じというのを強く、強調してます。 As you can see, there's a lot of interesting nature, and the overall vibe is definitely different from any of the countries we've visited before.
まあ、光の戦士たちの夏休みというのがテーマなので、このトラル大陸泳げるところもたくさんありますので、街の中はねちょっと泳げないですけど、水着をぜひお忘れなく、新大陸へ向かってください。It's quite suitable for summer vacation, as we've said. And though you cannot swim in the city itself, there are loads of places in Tyrol that you can swim, so maybe bring your bathing suit. まあちょっと月がね綺麗に浮かんでるんですけど、あの月ちょっとねまだ位置を調整してるんで、実際のタイミングであの場所に浮いてるかどうかまだわかんないです。The moon is looking really great in this screenshot, but I do have to mention that we haven't actually decided where the buildings are going to be replaced in respect to the moon yet, so it might look kind of different from this at the end. じゃあ続いて、where they タウン fit の in 紹 the 介したので skybox. 新しいフィールド行きましょ Okay, so let's move on to some field areas. う。ここからはですね、この新しい冒険の舞台となる新大陸トラル、そのフィールドを見ていこうと思います。And these are, of course, located all in the New World, Tyrol. こちらもアートワークとスクリーンショットでご紹介していきます。Again, we will just be using artwork and screenshots to show you what we have. まずはこちら、ヨカトラル地方のオルコパチャと呼ばれる、地域をご紹 Colorful 介しま hills す。 in the All right, background so this there. is also located in Yokteral, and it is called Urkopacha. このヨカトラルの山岳地帯、これがオルコパチャになります。So this is a very mountainous region of Yokteral. ヨカトラルの中でも最も小柄な民族と、最も大柄な、民の集落が、点在しています。And in these mountains are settlements belonging to Tyrol's both largest and smallest races. かつてこの土地、巨人種族が支配する国の中心地であったんですが、今はその遺跡が残るのみになってしまっています。So this whole area was once the center of an empire ruled by the gigantic race, but of course that empire now only exists in the form of ruins. かなりね自然があふれていて、そこに住まう人たちとうまくね融合しているイメージになってます。There's also plenty of nature that everyone is taking advantage of and living harmoniously with. ではスクリーンショットいきましょ Screenshots. う。こちらオルコパチャのとある集落です。So this is a settlement in Urkopacha. 円形に山々が見えるんですが、この辺りの空気感の表現というのも今回かなり工夫してます。You may notice that the atmosphere, that you can sort of see some stuff in the air around the mountains. We worked pretty hard to make that look good. それから影の入り方とかね、その陰影にもぜひ注目してもらえると嬉しいです。And if you could also turn your attention to the shadows and how well those are looking these days. Good. I have a feeling we're going to be hearing that a lot. 続いて同じ集落の正面図からの、スクリーンショットです。やっぱりねちょっと異文化の雰囲気よく出てますね。So this is the same settlement from above, and you can definitely tell that it is home to a unique culture. 特にこの辺りの植物、左下の辺りは、今回のねグラフィックスアップデートで今までこういう植物作れなかったんで、いろいろね、世界観を広げるための工夫ができるようになりました。And just really adding to the ambiance, we have these plants in the corner. We weren't able to make this kind of plants with the old graphics, so we're pretty excited to be able to add these features. グラフィックスアップデートは後でお知らせしますね。I will tell you more about the graphics update later. Yeah, I expected we will そ talk して about 3 that. 枚目、こちら雰囲気、それから質感にもぜひご注目ください。Yes, so here's a third screenshot of the same place, and as you can see there's like a generally nice vibe here, and please take note of the quality of the textures. テクスチャーにね解像度も上がりましたね。Look at those buildings. Look at them. Look at them. Yes, I see the buildings. いやー今はね日本もそれからラスベガスも I めちゃくちゃ could 暑いの clearly see the で、 buildings, この Yoshida. 高知のちょっと涼しい感じ羨ましいです。Yeah, so both Japan and Las Vegas are super hot at the moment, so I'm really jealous of whoever lives here because it looks nice and cool. 暑いな。Oh my god, I'm so hot. じゃあもうちょっと
もうちょっと You 奥見てみ know, ましょう。 that's probably the only All right, positive let's go not a getting little the further FanFest into the ticket is I don't have to deal with the 100 plus degree heat. 今回こちらヤクテル樹海という場所ですが、まあ14ね、いろんな森を描いてきましたが、今回もかなり独創的です。Okay, so this is an area called Yaktael, and you know we have a lot of forests in game, but this is a very unique one. このさっきご紹介したトライオラから気球に乗ってこのエリアへ到達することになります。So from Tuliolol, where we were earlier, you can take a dirigible over here to Yaktael. ここはですね、高レベル帯と低レベル帯2つのエリアに分かれています。It's actually divided into a high-level area and a low-level area. 上層と下層でかなり雰囲気が異なりますので、ちょっとね期待しておいていただきたいです。And between those areas, there's definitely a very different vibe for each. So look forward to finding out what that looks like. あとは今テキストにもありますが、こちら天然の井戸とかセノーテと呼ばれる、泉なども非常に特徴的になってます。And you can see, as we've written on the slide, but one of the primary characteristics of this place is it has underground wells and springs and cenotes. ではスクリーンショット見ていきましょう。 Let's take a look at some screenshots. こちらも夕暮れ、もうね本当ね、もう嬉しくてみんな自然ばっかり作ってる。 Very jungle-like. Right, so this is at sunset, and look, we were all so happy about the plants that we took so many nature screenshots. The research trips or whatever they do for this あり kind が of とうござい thing. ます。まあなかなかねこの森の密度っていうのもこれまで出せなかったので楽しみにしていてください。We've never been able to create such like a dense foliage in a forest before, so we're really excited for that. こちらですね、今回食文化というものをかなり作り込んできてま There's す。 always been a lot of object So limiting yeah, issues and things we've like done a that. lot to put all of those different varieties in there. こちらは上空から見たさっきのね集落エリアの雰囲気です。And this is that same settlement we just saw, but from the sky. まあ円形は深い霧に覆われていたり、昼と夜ね気候によって雰囲気が違って見えるはずです。As you can see, we've got some fog, and the scenery changes quite a bit between day and nighttime. ではここで、このトラル大陸に住まう新たな部族についてちょっと紹介させてください。Okay, so now let's talk about one of the peoples that lives in Tural. これまでね皆さんたくさんの部族に出会ってきたかと思います。We sure have met many tribes so far. 本当なんでナマゾウが一番真ん中にいるのか。 Why does the Namazu get to be in front? もちろんドントレイルでも新たな部族との出会いたくさんあります。その一つを、今回ご紹介します。So of course you will meet many, many peoples in Dawn Trail, but we'll just talk about one of them today. こちら名前をペルペル族と言います。 FF シリーズに詳しい方はあれって思ったかもしれません。So these are the Pelu Pelu. If you're familiar with older Final Fantasy titles, they may be familiar to you. ではちょっとだけ Trying 特 to 徴を remember ご what 紹 that's a 介しま reference しょう。 to. All right, so let me tell you about a few of their distinct characteristics. オルコパチャに住まう、小柄な民族になってます。So these are the diminutive people that we mentioned who live in Urkopacha. で非常にねこの特徴的な仮面というのも、一つ大きな、特徴ですね。They also wear these very unique masks. そして非常に商売が得意なので、プレイヤーの皆さんねもしかしたらいろんなものを売りつけようとされるかもしれません。They're also extremely skilled at trade, so they will probably try to sell you something. そしてさまざまなごめんなさい戻しちゃったごめんなさい戻しちゃった戻しちゃったもう一個はい One more? Yes, good. さまざまな飲み物を、作る Who's there's a 部 tea, 族です。 coffee, and Yes, and they're mezcal. well known for their beverage making.
どんな活躍をしてくれるのか、そしてメインストーリー絡んでくるのか、楽しみに想像してみてください。Yeah, so for now you'll have to just imagine for yourself what kind of role they might play in the main story and our adventure overall. というわけで簡単ではありますが、冒険の舞台であるトラル大陸、その一部ご紹介しました。Okay, so though that was very brief, that is a short introduction to Tural. 明かせないね、秘密もまだまだたくさんあるんですが、すいません、フィールドなどの紹介は今回ここまでとさせてください。Okay, so of course we still have many secrets that we have not yet shared, so please wait for future announcements of more areas and such. では続いて 7.0 全体の概要についてお伝えしていきたいと思います。Okay, now I would like to give an overview of all of our 7.0 content. Side 4. This is a thing. We can't explain it. 全体像をね、最初のファンフェスなのでお伝えするということで、各項目どんどん進めていきたいと思います。All right, we've got a lot to show because we always go over all of it, so let's just zoom on through here. まず最初、レベルキャップの解放です。Of course, Yep, it your is level time. cap increase. Looks like gear examples in the レベル background there. が3桁になりまし Samurai, た。 ninja, paladin. We've reached the triple digits. I don't know what that the last one is. Is that black mage? いやでもこれもやっ Scholar ぱ at り the end. 長くね続けてこれないとここまで来ないので、本当に皆さんのおかげです。ありがとうございます。 Of course, if we hadn't been making the game for so long, we never would have gotten this far, so thanks to all of you. もちろんですね、すべてのジョブに新しいアクション追加させていただきます。 Of course, we will also be adding new skills for all jobs. もちろんクラフターもギャザラーもレベル100になります。 And of course, Crafter and Gatherer will also increase their level cap to 100. さあ、レベルキャップが上がるということはこちらもあるはず。 Of course, when you increase the level cap, we also need Job additions. 新たなジョブを追加させていただきます。 we will be adding new jobs. で、今回もですね、2つジョブ足します。 Both of them are jobs. As Okay, before, that there will again clarifies be it's not just two. one. Two jobs. Yeah, that sounds about right. ちょっと待ってよ。ごめん。今日は何のジョブかはまだ言えません。 Okay, I'm really sorry, but I can't tell you what jobs they are today. Yep, I saw that coming. ちょっと聞いてみようかな。 All 何 right, の all ジョ right, ブが let's いいです ask. か？ What jobs do you want? Just random なんかね、 complete noise. すごい声が大きくてね、何言ってるかちょっと聞こえないわ。 It's really hard to hear. なんかこの辺になんかブリッツボールすごく欲しいこっちにも人がいる。聞いてみるか。 Noise. I never know. ちょっと待って今回じゃあね、ロールだけお知らせします。ロールだけ。 Okay, that was very loud. Let me just tell you the roles. 今回実装するのは2つのジョブとも DPS です。 Both jobs will be DPS. I kind of figured it was going to be that. メレー DPS と One melee DPS, キャスターを追加します。 ranged Okay. magical DPS. Okay, so we got one melee and one caster, which was. It's really hot. I gotta take off this overshirt. Here we go. Sorry for the shirt hint.
Teenage Mutant Ninja Turtles. なんで We already ちょっ have と待ってちょっと Ninja, but なんでみんなわーってなってんの Why are you so excited? I さあ said we already have どんな Ninja, ジョブ so がやって what are く they るのか referencing here? さまざまな想像を働かせて楽しみにお待ちください So while you wait, just try to imagine what kind of jobs we might have in store. 子供の頃よく見てたんですよね Hope you can see this. I hope you can see well. We さあ have a 次行きますよ long All right, let's move on. let the speculation バ begin. トルコンテンツに関してです This is about our core battle content. まずこれら基礎バトルコンテンツっていうのは今回も変わりなく実装させていただきます Of course, all of our fundamental battle content is still there. そしてですね Yep, pretty standard fare. 新たなダンジョンというのもこれまで通り同じボリュームでしっかり楽しんでいただけるように準 At 備 least 中 they, で at す least they Of dropped course, the we are challenging preparing tag. as many new dungeons as you've come to expect. まあちょっとねまだめちゃくちゃ開発中なので今回のファンフェスではねダンジョンのスクリーンショットとか出せないんですけどまためちゃくちゃいろんなパターンのバリエーション作ってますんで次のファンフェスではね多分お伝えできるんじゃないかなと思います Okay, these are still mega super under development, so we can't show you any screenshots today. But we do have a lot of unique and different dungeons coming, and hopefully we can share them with you at the next FanFest. ただねどんな敵と戦うかぐらいはちょっとね教えてほしいんじゃないかなと New We can threats. tell you a little bit of who you will be fighting, though. まあ新たな冒険の大陸そして新たなエリアがあれば新たな強敵との出会いというのもあるかと思います Of course, we're going to a new continent. We have new areas, so there's going to be new enemies to face off against. まあもちろん今回いつも通りノーマルとハードちゃんとどっちもね実装しますのでぜひ楽しみにしてください And of course, as always, we will be preparing normal and hard versions of these encounters. Okay, その these 一 are つだけ trials. ボス1個だけね何にもないとちょっと何もないのかよってなっちゃうんでアート一つ持ってきたのでご紹介します I would feel bad if I didn't show you anything, so we've brought out one piece of artwork of one of these new bosses. 幻獣バリガルマンダ The legendary Valigarmanda. そしてまあ幻獣とはねちょっと何なのか That's a reference to something, but I 期待しててほしいなと。 can't remember off the top of my head. What sort of legends does this ominous beast play a part in? Well, you'll see. まあどういった形でね相対するのか王位継承レースにね関係してくるのかさてどうなるのでしょ I wonder how it will relate to the contest that we're participating in. う、では続いてコンテンツサポーターこちらも、確実にアップデートしていきます、And yes, of course, we will also be bringing updates to duty support. 今回もですねメインクエスト、対象となるダンジョンに関しては必ず対応されています Of course, we can promise that there will be duty support for all dungeons involved in the main story. でそれ以外にもですねこのコンテンツサポーターいろんなアップデートをするんですがちょっとねストーリーに関わるのであんまり詳しく言えないです We also have some new plans for places that we can implement duty support and what we can do with it, but it is too related to the story for us to give you details. ただ But、今回まあ暁の決明とねいろいろコンテンツサポーターやってきたと思いますが複数の新しいメンバーというのがコンテンツサポーター登場していきますのでその新しいキャラクターたちとの共闘というのを楽しみにしておいてください But I can tell you, so far we've been really focused on the Scions in duty support naturally, but we will be debuting a number of new characters for duty support. もちろんですね新しい
ギアとかレシピというのも大量にクラフターギャザーさんに向けて、実装させていただきます。Of course, there will be plenty of new gear and recipes for crafters and gatherers. Botanist. まあ今回ね結構新大陸行くので渋めが多いかなとは思いま I す。 think the one to the right is you're Alchemist, going but I to a don't know whole what the new one to continent, so the you'll have a lot to middle do. left is. そして今回 6.X シリーズでやってきたように、無人島開拓実装してきました。So as in 6.0, where we implemented Island Sanctuary, 今回パッチ 7.X シリーズではそれに続く新しい大規模生活系コンテンツを、展開していく予定です。in the 7.x series, we are planning to implement some sort of content in the same vein. こちらもですね企画は進行してるんですけど、あとねちょっとお見せするにはもうちょっと時間かかるので、次回をちょっとお待ちください。We are proceeding with our plans here, but we don't have any screenshots yet, so we'll have to wait for next time for those. そしてもちろんダンジョン以外のコンテンツというのも引き続きやっていきます。Naturally, we have a lot of content that's outside of our standard dungeons. 特にですね新しく加えたバリアントダンジョンに関しては 7.X シリーズでもどんどん継続していきます。We will of course continue the variant dungeons that we began implementing in 6.x in 7.x as well. いろんなタイプのねプレイヤーの皆さんに楽しんでいただけるアライアンスレイドシリーズもいよいよ新シリーズが 7.1 からかな開幕します。And from 7.1, we will have a new Alliance Raids series for all sorts of players to enjoy. エオルゼア12神をテーマにした今ミス・オブ・エオルゼア非常に好評いただいてます。So Myths of the Realm featuring the 12 has been very, very highly appraised. 次のシリーズはよりファイナルファンタジーらしいテーマで皆さんに驚きも含めてお届けの予定となっています。That being the case, our next Alliance Raid will be even more Final Fantasy-ish. さて、どんなシリーズになるのかあれこれ予想しながらお待ちください。What will it be? Think about it in the meantime before we reveal it. そして先日のパッチ 6.4 で完結したパンデモニウムに続いて新たな8人レードというのももちろん、7.0 からスタートしていきます。And from 7.0, obviously we have finished off Pandemonium, so we will be implementing a new 8-player raid as well. そしてね、 Torment 最高難度を誇る Z シリーズについても新たなコンテンツをお届けしていきます。And there will be new ultimates as well. そしてもちろん PVP のアップデートというのもどんどん続けていきます。We will also, of course, be continuing to update PvP. 今回のファンフェスでも各リージョンの最強チームを決めるね大会開催されます。At this very FanFest, we will be deciding the best team in each region. クリスタルコンフリクトのアップデートとさらなるね盛り上げだけじゃなくてフロントラインやライバルウィングスの調整、そしてフロントラインに新しいマップ、新ルールの追加など継続的にアップデートを続けていきたいと思います。Of course, we will be bringing new updates to Crystal and Conflict, but we will also be updating Frontline and Rival Wings with new maps for Frontline. では言っておかないとですね、あれどうなったこれどうなったってなるので、この先 7.0 でもどんどんアップデートしていきますよっていうコンテンツの一覧ちょっとお伝えしていきます。And of course, I have many other things that I need to just really get out there quickly, so let's go. まず青魔導士のアップデートも継続してやっていきますし、帰ってきたヒルディブランドも 7.X シリーズさらに活躍してくれそうです。All right, we will of course continue to update Blue Mage, and Hildebrand will also be back in 7.x doing something.
shenanigans. それからですね、 That's all it can ディー be. プダンジョンに関しても新しい企画が進行してます。でもちろん、他のバトルコンテンツというのも検討していきますので、新しいコンテンツの開発というのもしっかり力を入れていきたいと思います。So we are currently considering new plans for Deep Dungeons, but at the same time we are also considering brand new battle content plans as well. ゴールドソーサーアップデートももちろん 7.X シリーズ続けるんですが、そういえば 6.X シリーズゴールドソーサー大きなアップデートないんじゃない？ So of course we're going to update the Gold Saucer in 7.x, but wasn't there some kind of update coming in 6.x as well? No, Blitzball. No, it's not Blitzball. ちょっと今日後でお話します。But I will tell you about it later today. まあこの基調講演で話すからちょっと待ってね。Even in this very keynote, I will tell you about it. So just wait just a sec. さて、各種コンテンツアップデート、まあとにかくいろんなものをこれまで通りたくさんどんどん継続してアップデートしますよってお知らせさせていただいたので、ここからは、システム的なアップデートというのをお伝えしていこうと思います。Okay, so we've gone over how we will be continuing to update content as we always do at as quick a pace as we can. So now let's look at some more system side updates. そのシステムのアップデート、Here's our most major system Okay. update. 皆さんが本当に Gotta start 楽し with みにしてくださって the い graphic る第一次グラフィックスアップデートのその途中報告をさせてください。All right, so I know you're all really looking forward to our first graphical update, so I wanted to give you a bit of info about where we are with that. ちょっとその前にこのグラフィックスアップデートのコンセプトっていうのをちょっとおさらいさせてください。But first, let me explain a little bit about our philosophy behind this update. ファイナルファンタジー14は、まあ、スタンドアローンのシングルゲームではないので、単純なやっぱりキャラクターとかオブジェクト単体じゃなくて総合的な画面全体というのの美しさを、アップグレードしていくっていう方針にしています。All right, so Final Fantasy XIV is not a standalone title, so we don't feel that it's sufficient to upgrade the looks of the characters or certain objects on their own. We really want to take a unified approach and prioritize the aesthetics of the screen overall. キャラクター、オブジェクト、それから影については高解像度化することでもう単純に綺麗になります。Of course, by making improvements to characters, objects, and shadows, everything will just get overall prettier. シェーダーアップデートをしてですね、金属、まあ、こういう金属ですね、マテリアルについては質感が大幅に向上します。And with shader updates, materials such as metal will look a lot more realistic. まあただし、ファイナルファンタジー14はですね、申請からもう10年、今年10周年にわたって皆さんに本当に長く愛していただいている作品です。Of course, Final Fantasy XIV is also a game that's been going on for 10 years, and we have a lot of players who know and love the game as it is. とにかく皆さんが操作するキャラクター、そのイメージを壊さないように大切にしていくべきだっていうふうに考えてます。So we're really putting a lot of priority on not changing the image you have of your own character in your head. We want to make sure your characters still look the way that you enjoy them now. ですので皆さんのねキャラクターが大きくイメージ変わってしまうことのないようにしっかり注意を払ってフォトリアルではない方向でしっかりアップデートを今進めています。But yeah, they're not So looking we're to do a really taking drastic care change to to the make sure character that you creator don't or see anything your like updated that. character and think, oh, that's not what I thought it would look like at all. では進捗についてね僕が口でずっと説明するより動画を見ていただいた方が早いかなと思います。But it honestly might be better to just show you rather than continuing to talk. 注意点です。One thing. これあくまで途中経過の報告なので細部のクオリティはもっと上がると思ってください。
Okay, so please, when you see this, know that this is still under development. So for the final version, you can expect even higher quality. Regular disclaimers ahead. まずは Enough that it will キャラ help クターが people from どう変わ overreacting, ってい but く you の can かと try. いうところをちょっとご覧いただこうと思います。 All right, first let's take a look at what characters are going to look like. それではどうぞ。 Play the video. Okay, I kind of see what they're doing here. A lot of it is the eyes for me when I look at this more than anything else.まあかなり皆さんのキャラクターのイメージが崩れないように徹底的に注意をしながら、作ってまいりました。So we really did take care to make sure that we weren't changing your overall impressions of the characters. まあキャラクターで目立つのはやっぱりこう髪の毛のテクスチャー解像度の増加による鮮明さとか、あと眼球のリアリティアップ、あと肌の質感の向上みたいなところですかね。I think the major points there is the improved hair texture, as well as the more realistic eyes and the beautiful skin that we now have. ただ皆さんのやっぱりねキャラクターに対するイメージ愛情っていうのをとても大切にしたいと思っているので、とにかく慎重に、作業を進めてます。But as we proceed, we will continue to bear in mind the vision you already will have had for your own characters. またさっきね紹介したナイトの、6.0 のジョブ装備について今回ねテストケースで対応してるんですが、So as you saw in the video, as sort of a test, we upgraded some Paladin job gear from 6.0. とにかくものすごい数のギアが14存在しているので、7.1 以降も順次いろんな装備をアップデートすることになっているので、一気に全部変わるわけじゃないので、そこだけですねぜひご理解いただけると助かります。But one thing I want you all to bear in mind is the fact that this game has an incredible amount of gear in it. So we won't be able to just dump it all at once in 7.0. We will continue to upgrade more and more gear sets throughout 7.x. また That's もう一つなんですけ exactly what ど、 I expected. One more thing. NPC たちもすごい綺麗になるんですけど、The NPCs as well, they will get a lot prettier. なんかめちゃめちゃ綺麗になるやつとまだ綺麗にならないやつがこういたりするんで、ちょっとしばらくは許してください。But this is also affected by the fact that we need to update this on an ongoing basis. So for a little bit of time, we may have a situation where you have like one really shiny, nice person and one sort of, oh, I didn't get updated person. もうねなんかねテレジアデレジとかはね綺麗にならなくてもいいんですけど、Can we just leave Telegy Adelgy as he is, like whatever? でもあいつプレイヤーの皆さんと同じアセットで組まれてるから、あいつはね綺麗になっちゃうんです。Unfortunately, no, he will get prettier because he uses the same assets as the player characters. なので 7.0 からの新しいエリアとか新しいキャラクターは全部対応していきます。
で 2.0 からの主要 NPC プレイヤーキャラクターを優先してやっていくので、逆に 7.0 と 2.0 の序盤からこうだんだん狭まってくるみたいなイメージでアップデートしていく予定です。So for the time being, of course, all these graphic updates will be applied to the new areas, new characters in 7.0, and we're also going to go back and apply them to areas and characters from 2.0, and then we'll sort of close in on the middle expansions from there. でもちろんね、いろんな装備順次対応していきますので、その点だけご承知おきください。But we will be continuing to update the gear, so please just be patient with us. 次なんですけど、今度はねマップ、もうねスクリーンショット出てますが、マップを見ていきたいと思います。And I'd like to take a look at the map areas as well, if we can look at the screenshot. マップはですね、ライティングの違いと、それから今あるこのメタルオブジェクト系の違いというところが、分かっていただけるかと思います。So from this picture, I think you can see that when you're walking around, generally you'll find like better quality materials such as metals. こちらも動画用意しますので、早速見ていこうと思います。But we do have a video for this as well, so let's take a look at that. よーく見てくださいね。Lighting and texture effects it seems like to me, and I'm not a big graphics person anyway. Locales that show it off for. マップに関してはですね、メモリのこれまで制限というのを緩和したことによって、オブジェクトの配置数というのもこれまで以上に格段に増やせるようになりました。So up until now, we did have memory limitations that were preventing us from putting a lot of objects in these different areas, but we've gotten a bit of an increase there, so we can have more stuff per area. これらもですね、優先的に新しいエリアから対応させていただきます。As with the other stuff, we will be adding these upgrades for the 7.0 content first, and then moving on to the rest. ですので 7.0 のエリアは既存のエリアより格段に綺麗です。So then you'll notice that the 7.0 areas are kind of prettier than the previous areas. ただしその手前の旧エリアに関しても影とかそれからライティングは自動的に全て変更されることになります。But in the old areas, things like the shadow improvements and lighting will be automatically applied, so you will still see some improvement there to start with. オブジェクト数をね増やすのはちょっと作業コスト的に当面手がかけれないとは思うんですが、今まで以上に美しく見えるようになるのは間違いありません。It will take some time to add those extra objects we're talking about, but in terms of appearance, it still will look better. では最後、実は開発チームカットシーンセクションとかが一番喜んでいる、植物、自動生成ものの植物についてちょっと見ていきたいと思います。Okay, so now moving on to the thing that the development team is most excited about, particularly the cutscene team, that is plants and our auto-generated greenery. こちらもですね動画ご用意してあります。映像の中でね比較が出たりするのでちょっと見比べながらご覧いただければと思います。So we do have a video again for this, so please take a close look and compare what we have. どうぞ。
definitely an improvement. The general stuff. Oh yeah, that's definitely bright.もうさっきの動画の最後の方でこう右下ぐらいに草がアップになってたと思うんですが、So I think you might have seen the grass in the bottom right-hand side of the video. ね、皆さんもねスクリーンショットこう撮ろうとしたらなんかすごいジャギジャギの草ここにいるみたいに。And if you have that kind of grass, as you know, when you try to take a screenshot, you're like, oh, that's there. まあそういうのはなくなるのでスクリーンショットを撮りやすくなるんじゃないかなと思います。But we won't have that problem anymore, so I think your screenshots will be a lot easier to take from now on. ただこのアップデート自動的にねこうシステムで、植えるこう草花のアップデートなので。So this update will actually be automatically applied through the system. 残念ながらブドウのポリゴン数は自動的に増えたりはしないんですけどね。Except, unfortunately, we can't also automatically increase the poly count that is available in this game. そこグレープって言ってもらわないと。Grapes. We must mention the grapes. そう。Grapes. オートマチックでグレープのポリゴンは増えないって。I just need you to know that we cannot give any more polygons to the grapes. A joke will never die. ではこれグラフィックスアップデートって何も画面の美しさだけが上がるわけじゃなくて、このグラフィックスアップデートによってさらに得られるちょっとシステム面のアップグレードをちょっとこの後ご紹介したいと思います。Okay, but with these graphic updates, it's not just that things are getting prettier. We also have some system-based improvements that are coming because of this. このグラフィックスアップデートに得られる最初の大きなポイント、染色システムアップデートさせていただきます。So probably the biggest benefit you're going to see from this graphic updates is an update to the dye system. Oh, really? これまでも非常に多かった染色箇所を増やしてほしいなっていうフィードバックなんですが、For a while, we've been getting a ton of feedback from people saying, I really want to be able to dye more parts of my gear. 2箇所まで。Oh. Are we getting like color channels or something like that? 2 dye per gear pieces. Okay. 2箇所まで染色できるように。That has been an So annoying now we factor have for a upgraded long it so time, you'll where be some able to gear apply 2 dyes just per gear piece. dies weird because of which channels on the gear get で the ちょっ color と and which 一部 don't. のハウジングアイテムなどは難しいんですが、できる限り多くの装備アイテムで、染色箇所を2箇所に、ね、 Wait, does that mean I make 増加させ things てい even ただ more きま blue す。 than they already We are? may not be able to apply this to certain housing items, ones that are particularly difficult, but we will try to apply it to as much gear as we possibly can. こちらについてはですね 7.0 リリースのタイミングで全てのアイテムに対応するのはちょっと難しいんですが、できるだけ多くのアイテムを 7.0 で対応して対応が間に合わなかったものは順次アップデートで、複数染色箇所対応していこうと思いますので、こちら順次もねこれもアップデートされると思っていただけると助かります。Okay, so as before, we will try to implement as many of these items in 7.0 as we can so they can be upgraded, but we probably will not get to all of them. So if your favorite gear has not been upgraded yet, know that it will be upgraded in 7.x. It's coming. そして続いてもですね
こちらもご要望多かったものです。Next, we have another thing that we've gotten a lot of requests for. メガネを New type of gear that they can equip. Oh. They made the glasses so they're not tied to the headpieces. 頭装備をつけるとメガネがかけれない。メガネをかけると頭装備が消えるっていうのが、これまでだったんですけど、7.0 から、できるだけ、7.0 間に合わせる予定で今進んでますが、メガネをですね、頭装備つけたままメガネつけられるようになります。Okay, so, until now it was the situation where if I want to wear a helmet, I can't wear eyeglasses. If I want to, and then I put anything on my head and there's no glasses and it's tragic. So we will do our best to make sure this is implemented in 7.0 so that you will be able to wear headgear and glasses at the same time. 皆さんの中でですね、8人レイドとか絶とかよく言ってるよっていう人どれぐらいいます？ How many of you frequently play 8-man raids or ultimates? Yes, that would be me. 結構いますね。 Wow, there's a lot. メガネを装備するっていうことはやばい、新しいアクセサリー増えるのかしらって思うかもしれません。So those folks might be thinking, oh no, does that mean I need to have more accessory problems? 今回実装させてもらうメガネはあくまでファッションアイテムって扱いにするので、パラメータとかは一切ないですし、アーマリーチェストを使うようなこともないので、ただペーパードールからね装備できるようにはしますので、そこは安心してください。So for these new glasses, while you will be able to equip them on your character like gear, system-wise they are not treated like gear. They will not take up space in your armory chest, so do not worry. What, are they going to tie them to fashion accessories or something? そしてシステム的なアップデートもう一つ、こちらはですね、すみません 7.0 ではないんですが、今 7.x のどっかでアップデートできるように頑張ってる機能です。Okay, this last one we'll not be able to implement in 7.0, but we are going to plan it for 7.x. 大変お待たせしていますが Sorry for the long wait. Finishing limit increase. Okay. なんとかですね、ハウジングにおける、家具の配置数の増加というのを現在作業中でございます。We are currently working on increasing the furnishing limit. なんとかね 7.x で、達成できる見込みですので、ぜひですね、ハウジングやってるよっていう方。Oh, who uses housing here? Me. すいません、本当にお待たせしました。I'm really sorry we made you wait this long. そんな皆さんにですね、ぜひもうちょっと待ってもらえれば、お届けできるようにね、今サーバーチーム頑張ってますので、もう少々お待ちください。All right, but the server team is really trying their best, so please just be patient for a little while longer and you'll have your extra furnishings. ただですね、グラフィックスアップデートをするとですね、どうしても、それと同時にお伝えしなければならないことがあります。Unfortunately, because we are doing a graphics update, we do need to tell you some important news that goes along with that. 動作環境変わります。The system requirements are changing. 大丈夫で Yeah, す、少しで。It's only a little That's to bit, be though. expected. Be expecting not too much of a change, but こうなります。These are the new specs. 左側が必須動作環境、もう最低でもこれ揃えてくださいです。 On the left is the bare minimum that you need to play the game. で、我々としては右側をおすすめしたいなっていう感じです。On the right is what we personally think would be ideal. で Mac 版はすいません、まだ検証途中なので、固まったらまたお知らせさせていただきます。As for the Mac stuff, we're still trying to figure out the details on that, so we will let you know as soon as we can. プレイステーション4版はそのまま継続サポートさせていただきますので、
心配はしなくて大丈夫です。But you don't need to worry about PS4. We will continue to support that. ただし、 For now. ただし、 However, 16も出たんだからそろそろいいんじゃないかなって PS5 買いましょうよ。yeah, but you know, FF16 is out. So if you were thinking of getting a PS5, now's the time. ちなみに皆さん大丈夫そうですか PC の環境。 Are you guys going to be okay? Do these requirements look okay? まあいろんなね他のゲームを PC で楽しむためにもまあ普通これぐらいあっても十分かなと思うので、まあできるだけねあまり超強力な PC じゃないと動かないみたいなことはしないつもりなので、ぜひ来年の夏までに、スペックちょっと足りないなという方は、パーツの、買い替えだったり、PC の買い替え自体を検討していただけると助かります。So we don't want to force everyone to get like a super high-spec PC, but we do think that if you upgrade to this level, it'll also help you in playing other games as well. So those of you who need to, if you could, consider upgrading your system by next summer, that would be fantastic. システム的なアップデート、ちょっとあと1枚だけ小ネタスクリーンショットがあるので、紹介して終わろうかと思います。Okay, one more quick system update that we have a screenshot for. Well, that's interesting. これまあグラフィックスアップデートそのものではないんですけど、ちょっと面白いものを作ってますという報告です。So this isn't related to the graphics update, but we thought it was cool, so we'll share it. まだ UI もね全然仮の状態なんですが、皆さんがゲームの中でコンテンツ攻略などを打ち合わせできるようにホワイトボード機能というのを制作中です。Okay, so this UI is not final, but fundamentally this is an online whiteboard style feature that will allow you to meet up and discuss your plans when you're challenging various duties. Well, that'll change some things with rating, maybe. まあ、ファイナルファンタジー14で本当に君ら一体何作ってんのみたいな機能もたくさんあるんですけど、それら、とにかく皆さんがゲームを楽しむための新しい遊び、それをサポートする機能というのもどんどん 7.X シリーズでも作っていきますので、どうぞお楽しみにしててください。Final Fantasy XIV has a lot of features that might make you think like, well, that's a weird choice to add. But on 7.0, we also do want to focus on those features that you will all find useful. So hopefully you will enjoy what we have in store. さて、気象公演もちょっとね終わりに近づいてきたんですが、今日お話しできる 7.0 や 7.X シリーズに関する内容はこれくらいです。Okay, so we're closing in on the end here, and that is all I can share with you about 7.0 for now. ただし、もちろんねこの後パッチ 6.5 とかそれに続くアップデートがあるので、こちら。But we do have some updates still to come in 6.5. その 7.0 に至るまでにパッチ 6.X シリーズで今後大きなものいろいろあるので、それをお知らせさせていただこうと思います。So there's plenty of interesting stuff to come in the time before 7.0 is released. So I wanted to really quickly go over some of that. まずはフリートライアルのアップデートをさせていただきます。First, we are expanding the free trial. Okay, I kind of expected they were going to do this 新 eventually. 生オールゼアから蒼天と石ガルドパッチ 4.0 の直前までなんですが、The current free trial goes from A Realm Reborn to the end of Heaven's Word right before 4.0. パッチ 6.5 リリースと同時にグレンのリベレーター、つまりパッチ 5.0 の直前まで拡大させていただきます。But with 6.5 release, this will be expanded to include all Stormblood up till right before Shadowbringers. ぜひですね 7.0 の新しい冒険のスタートに備えてたくさんの14の魅力というのを
いろんな人に触れてもらうためにですね、今後もフリートライアル拡張を続けていきたいと思ってます。Since we are starting on this new adventure, we thought it would be a really great time to bring more people, let them see the charms of Final Fantasy XIV, so we will continue to expand from here. ぜひ皆さんのご友人ご家族でまだ14触れてないぞという方がいたらですね、ぜひこのフリートライアル、拡大でですねおすすめしていただけると大変嬉しいです。If you still have friends or family who haven't played 14, if you could just nudge them in this direction, that'd be great. Thank you. Please さあ次のニュースはちょっと変わってます。All right, the next news is a little bit different. 動画を先にご覧いただこうと思います。 Let's start with the video. All kinds of. Are they getting collaboration? Oh my god. Okay, I'm going out. What I mean, man. というわけで、フォールガイズとコラボレーションさせていただきます。So as you may have gleaned from that, we are doing a collaboration with Fall Guys. まずご覧いただいたのは、フォールガイズの世界にファイナルファンタジー14のキャラクターやデザインが登場するようになります。So what you've just seen is Final Fantasy XIV characters and designs coming to Fall Guys. フォールガイズにですね、ウォーリアーズ・オブ・ライト・フェインパスというのが登場します。And they will be debuting the Warriors of Light Fame Pass. こちらですね、8月22日から10月3日まで、14のキャラクターコスチュームとかエモート、ビクトリーなどが、アイテム入手できるようになるそうです。Okay, so from August 22nd, you'll be able to get this, and it will have all sorts of costumes and emotes and such. パッチ 6.5 リリースまでの間ですね、ぜひこれを機会にフォールガイズもプレイしてみてください。So, since we have the opportunity, you might want to check out Fall Guys between now and the release of 6.5 if you haven't already. そして思ったでしょ、なんだフォールガイズ側に行くのかって。And of course, are you a little disappointed? Are you thinking, well, what, are we just going to Fall Guys? でもクロスオーバーですよ。It's a crossover. Oh, というわけで、すいません、まだ絶賛開発中なので、今みたいな動画ではちょっと出せないんですが、スクリーンショット持ってきました。And so of course it's coming to 14. We are still in development, so we don't have a video of this, but we do have some screenshots. Oh my god. なんかね、光の戦士たちですけど、ちょっと雰囲気違いますね。Oh These Warriors my. of Light are having a bit of a different time than usual. ファイナルファンタジー14のゴールドソーサーにフォールガイズが疑似体験できるコンテンツを実装します。So we will be implementing some Fall Guys-esque content into the gold saucer. Oh my god. What could possibly go wrong? こちら最大24人で同時プレイ可能となる予定で、現在絶賛開発中です。So we are planning to make this content playable by up to 24 players at once. So that's currently in development. せっかくね凝ったコラボレーションならということで、
できる限りの再現にこだわってみました。I mean, since we had this opportunity, we really tried our best to make the most of it. Sure, why not? チームの皆さんありがとうございます。And a big thank you to the Fall Guys team as well. Oh my God. 正式なパッチターゲット I don't know は what I 挑 was 戦中ですが、 expecting, パ but ッ it チ wasn't that. 6.5X 期間中にゴールド操作にてプレイ可能な予定です。We're not sure the details of exactly what minor patch it's going to be in, but it will come in 6.5x. ぜひぜひですね、こちらもお楽しみにお待ちください。Please look forward to it. さて、この 6.5X 中に、アップデートする重要なお知らせなんですけど、この基調講演あと1個大きなお知らせが残ってます。Okay, we just have one last important announcement about what's coming during 6.5x for the keynote. その大きな発表の前に超特別なスペシャルゲストをお呼びさせてください。But before we make that announcement, I would like to bring in a very special guest. 僕の長きにわたる友人でもあり、そしてご自身が熱心なね、ファイナルファンタジー14のファンでもあります。This is my longtime friend and fellow Final Fantasy XIV fan, フィル・スペンサー。改めましてマイクロソフトゲーミング CEO のフィル・スペンサーさんです。ぜひ大きな拍手をお願いしま I am す。 pleased to welcome the CEO of Microsoft Gaming, Mr. Phil Spencer. A round of applause for him. フィルさん、 Is it 本 actually 当にお happening, 忙し or? い中、ようこそお越しくださいました。Thank you so much for taking time out of your busy schedule to join us here today. そう、ここにフィルさんに登場していただいたということは、そうです。And well, the fact that Phil is here means 世界中からご要望いただき、本当に辛抱強くお待ちいただいて、 Wow. 本当にありがとうございます。 So it finally we've happened, received huh? requests for this from all over the world, so we are really happy to present this today. ファイナルファンタジー14 Xbox バージョンがついに登場します。これ Final によっ Fantasy て、 XIV for Xbox. これによってですね、ファイナルファンタジー14のコミュニティはより強く、さらに拡大していくと思ってます。 Because of this, the 14 community will expand and become even stronger. ではフィルさん、せっかくなのでぜひ配信を見てる人たちもたくさんいるので、 Has no 世界 impact 中の on me 光の選 really, 手と but ファンの皆さんに hey, 一 anything that'll help the game 言お願 grow. いします。 I say go Phil, ahead. can I ask you for a few words to all of the Warriors of Light and fans around the world? Absolutely. Hey, everyone. It's great to be here with so many Warriors of Light. Thank you for the very warm welcome. もちろんです。皆さんこんにちは。たくさんの光の選手たちと同じ場所にいられて本当に光栄です。温かく迎えてくれてありがとうございます。 The Xbox community is passionate about games. And like so many players around the world, the Final Fantasy series is one that gets lots of love from Team Xbox. Xbox コミュニティは世界中の多くのプレイヤーと同じようにゲームに対してとても情熱があり、ファイナルファンタジーシリーズはそんなプレイヤーたちにとても愛されています。 And we're very happy to announce the Xbox version of Final Fantasy XIV with my friend Yoshida-san here today. 今日ここで私の友人でもある吉田さんと Xbox 版の14を発表できることを本当に嬉しく思います。 Together with his team, we are bringing the best online experience of this game to Xbox fans everywhere. And through crossplay, you can experience Final Fantasy XIV with old and new players alike.
吉田さんのチームと一緒に私たちは世界中の XBOX ファンに最高のオンライン体験を届けたいと思っています。そしてクラスプラットフォームプレイを通じて新旧のファイナルファンタジー14のプレイヤーの皆さんと一緒に本作を体験してもらいたいです。フィルさんありがとうございます。 Thank you, Phil で僕からぜひね皆さんにも伝えさせていただきたいんですけど、本当にこの XBOX 版のファイナルファンタジー14を開発中、フィルさんと僕は本当に直接コミュニケーションを取る機会がこれまでたくさんありました。So I wanted to mention that during the extensive development of the Xbox version of Final Fantasy XIV, Phil and I had the opportunity to communicate directly a lot. この XBOX バージョンの実現に向けてさまざまなサポート、そして最もたくさんの努力を直接していただきました。We really received so much support from you. And what can you tell our Warriors of Light about your hopes for the finished game? ぜひですね XBOX その光の選手たち、楽しみにしてると思うんですけど、完成したゲームの期待値、何かこう伝えたいことってありますか？ Do you have some words for our Warriors of Light here? Yeah, what I really appreciate about you and your team is you put the player at the center of everything that you do. It couldn't be more clear than watching your presentation today. At Xbox, we share a very similar spirit when it comes to our players. そうですね。吉田さんと吉田さんのチームについて私が本当に感心しているのは常にプレイヤーを体験やすべてのことの中心に置いていることです。もう今回の基調講演で拝見させていただきましたけれども、本当にそれを感じました。 XBOX でも同じようなスピリットをプレイヤーに対して持っているつもりです。 And we're really inspired by how you have made Final Fantasy XIV, with all of you, a global success. And we want to bring the Xbox community and your Warriors of Light together in a way that is safe, secure, and engaging, and above all, fun. なので私たちは皆さんが FF14 を世界的な成功に導いていることに刺激を受けていますし、 XBOX コミュニティと光の選手たちが皆安心安全に、そして何よりも楽しく遊べるようにしたいと思っています。 And we also see this as a seminal moment in our relationship with you and the Final Fantasy team as we look to partner more closely together in the future. 今日この場で吉田さんとファイナルファンタジーチームとこうやって話せるのは本当に重要な瞬間だと思っていますし、これからより一層連携していることを期待しています。はい。とてもとにかくね光栄です。本当にありがとうございます。I'm so honored. Thank you, Phil. ご存知の通り、僕実はめっちゃ XBOX ファンで、フィルさんもね14の大ファンなんですが。So you know, I'm a big Xbox fan, and you said you're a big 14 fan. これまで本当にどうやってこういけば XBOX のファンにファイナルファンタジー14届けられるか、本当にたくさんの意見交換してきました。We've exchanged so many ideas about how we can make the best 14 available to Xbox fans. だから僕はもう本当に友人としてで、この本当に XBOX 版を実現するためにどれだけ尽力してもらったかっていうのを一番知ってるのが僕なので、とにかくこのラスベガスのファンフェスにフィルさんに参加してほしかった。 As a friend, and because you've worked so hard to bring the Xbox version to fruition, I really wanted you to take the stage here at Las Vegas Fan Fest. なので皆さんの前でね一緒に発表できることを本当に嬉しく思ってます。 So I'm really happy to present this in front of you all with everyone here together. ではせっかくなのでフィルさんと一緒にその XBOX 版少し詳細見てみましょう。 So since we're here, let's take a closer look at the Xbox version with Phil. まずその詳細なんですが、Xbox シリーズ X そして S 両方のプラットフォームでプレイ可能です。 So as far as the hardware goes, it can be played on Xbox Series XS, so both platforms. そして高速ロードもちろん対応させていただいてます。 Of course, we can guarantee even higher quality play with faster loading.
さらにシリーズ X では 4K 対応をしてさらに高品質なプレーをお約束します。 Also, the Series X will have 4K support, so even higher quality. そして気になるリリース時期ですが、 As for the release window, I'm sure you're all wondering. リリース時期は2024年春になります。 That will be spring of 2024. 拡張パッケージ 7.0 の前、パッチ 6.5X 運営中にオープンベータテストを行います。 And before the release of 7.0, during patch 6.5X, we will be having the open beta. そのまま安定性を見て正式サービスへと進めていきますので、ぜひご期待ください。 And we will continue to monitor the stability of the system and then proceed to official release. 今日このステージで発表したファイナルファンタジー 14.7.0 ドントレイルを含むフルバージョン Xbox でプレイ可能になります。 So the full version that we've announced on the stage today, including 7.0 Dawn Trail, will be playable on Xbox. 他のプラットフォームと同じように Xbox 版もダウンロード版のみの発売となります。 It will only be available as a downloadable version, just like our other platforms. オープンベータから製品版に移行すればそのままプレイできますので、ぜひオープンベータから参加してください。 However, because of that, you can go straight from the open beta to playing the full release version, so we do encourage you to join the beta. フィルさん、改めて壇上でこう発表できて感想いかがですか？ Phil, once again, do you have any further comments you'd like to share? The entire Xbox team is excited to see how our newest Warriors of Light will use the full capabilities of Xbox Series X and Series S to help save Eorzea. And I'm excited to partner with you, Yoshida-san, and your studios as you bring this incredible franchise to global platforms to enable more players to connect and experience the joy of gaming together. 新たに加わる光の戦士たちがいかに Xbox シリーズ X とシリーズ S の機能をフルに活用してエオルゼアを救っていくのが見るのを楽しみにしています。そして吉田さんとスタジオチームの皆さんと連携し、この素晴らしいフランチャイズをグローバルなプラットフォームで展開することでより多くのプレイヤーとつながり、一緒にゲームの楽しさを体験できるようになることを楽しみにしています。 Thank you, Phil. では最後に、この会場にね、せっかくスクエアニックスの CEO もいるのでちょっと登場してもらおうかと思います。 Well, since our CEO is here, why not just bring him out too? 桐生さん出てきてください。President Kiryu. 桐生さんが桐生さんからフィルさんとかね、ファンの皆さんに Xbox バージョンの発表についてちょっとコメントをいただけると助かります。President Kiryu, can you share your thoughts with us about the new Xbox version? First off, I have to thank you, Phil-san, for working with us to make the Xbox version of Final Fantasy XIV a reality. Thank you. And this is a project that wouldn't have been possible without his support. So I'd like everyone to once again give him the biggest round of applause. Thank you. And I'd like to speak Japanese from here because we're speaking both with Yoshi-P and Phil-san. ここからは日本語でお話しさせていただきます。そしてですね、改めまして、ヨシピーも私も、そしておそらくここにいる多くの非課税の皆さん、そしてですね、配信を見ている皆さん、きっとですね、Xbox という新たなプラットフォームを得てですね、ファイナルファンタジー14、ここにいらっしゃる皆さんの熱気をより多くの仲間と共に世界中で楽しめること、これをみんな楽しみにしていると思います。
I think I can speak for myself, Yoshi, all of our Warriors of Light here, watching the live stream, when I say how excited I am to see Xbox support added and for us to welcome countless new friends to the world of Final Fantasy XIV. そしてですね、Xbox ユーザーの皆さん、ファイナルファンタジー14は先ほどもお話ししましたけれども、今後さらに発展していきますので、どうかここにいる皆さんと一緒に楽しんでいただければというふうに思います。Final Fantasy XIV is only going to get bigger and better, so all the Xbox gamers out there, I urge you to give Final Fantasy XIV a try. そしてスクエアエニックスの CEO としてもう一つだけ言わせてください。And one more thing, as CEO of Square Enix, 我々スクエアエニックス、ここにいるヨシピをはじめ開発のメンバー含めて、これからも世界中のファンの皆さんに素晴らしいゲームをお届けしたいというふうに思っています。we want to continue to deliver fabulous games to fans across the world. そして Xbox、フィルさんの、ファンである Xbox コミュニティの皆さんにもですね、ぜひ我々のゲームをより多く楽しんでいただきたいというふうに思っています。And of course, we want to welcome the Xbox community as well. 本日ですね、発表させていただいた、ファイナルファンタジー14の Xbox バージョン版、Xbox 版はですね、2024年の春には皆さんにお届けしたいというふうに思っていますけれども、これを皮切りにですね、世界中の Xbox のプレイヤーの皆さんに当社スクエアエニックスのゲームをできるだけ多くお届けできるように、楽しんでいただけるように CEO としてぜひ頑張っていきたいというふうに思っています。And starting with today's announcement of Final Fantasy XIV coming in spring 2024, and wherever possible, we're planning to bring our games to Xbox for players around the world to enjoy. 今後ですね、Xbox とスクエアエニックスがパートナーシップをしっかり組みながらですね、世界中のより多くのお客様を楽しませるために、ここにいるフィルさんとですね、Xbox チームの皆さんと一緒にこれからご一緒にですね、できることを今から私はとても楽しみにしています。We're really looking forward to working closely with Phil and the Xbox team to make this possible. Thank you, Kuru-san. We deeply respect the rich legacy of Square Enix, and we look forward to building on the relationship that we've established in bringing Final Fantasy XIV to Xbox and partnering closely with you and the Square Enix team on future games. 桐生さんありがとうございます。私たちはスクエアエニックスの素晴らしいレガシーを深くリスペクトしていますし、このファイナルファンタジー14を Xbox に導入することで培ってきた関係をより強くして、今後いろいろなことにおいて桐生さんや吉田さん、そして御社から今後リリースされていくタイトルにおいてスクエアエニックスチームの皆さんと密に連携できることを楽しみにしています。はい、ありがとうございます。ぜひよろしくお願いします。今後も Xbox の皆さんとお仕事していくのとても楽しみにしてます。I'm extremely thankful, and we are committed to working with Xbox going forward. じゃあせっかく来ていただいたので、ちょっと握手を3人でしてもいいですか？ Well, while we're up here, let's shake hands. はい、ありがとうございま Thank you so much. す。いや、改めてフィールさん、本当に信じられないぐらいお忙しい中、このファンフェスのステージ来てくださり、本当にありがとうございます。Really, Phil, thank you so much for taking time out of your busy schedule to come to this at FanFest. では会場の皆さん、改めて大きな拍手をお願いします。 One more big round of applause, please. フィル・スペンサーでした。Thank you! いやー、ようやく発表できてほっとしてます。I'm so glad we finally got to reveal that. 桐生さん、初めてこの物理ファンフェスのステージに立ってみていかがでしたか？ So, President Kiryu, this is your first time at FanFest in person. How is it? いやもう最高ですね、一言で言うと。For the lack of a better word, this is the best experience ever. さて、基調講演なんですが、今日のところお話しできることはすべてお話ししました。
All right, as far as the keynote goes, I have told you everything I possibly can today. 7.0 そしてさらなる大きなお知らせは As for further announcements on big upcoming stuff, including 7.0, 次のファンフェスロンドンでさせていただこうと思います。 please tune in to FanFest in London. Yes, yes, we shall. 改めて桐生さんこうファンフェス間もなくこのままスタートしていこうと思いますが皆さんに一言ありますか？ Well, we're getting ready to kick off FanFest then. So, President Kiryu, any final thoughts? Thank you very much for having a time today. And I'm so excited. And I got lots of energy from here, all of Warriors of Light. Thank you very much. さあではこのままオープニングに移りたいと思いますので、 All ラスベガスに来ている開発運営チームの皆さんステージへお願いします。 So let's move on to the opening ceremony, which means we need the development team out on stage. All right, so I'm going to go ahead and give my what? This is making sure the model was still in one place. Sorry about that. I don't know why I did that, but actually, something's still not right. Okay, let's try this again here. Anyway, I'm going to go ahead and give my final thoughts here, and then we're going to go ahead and wrap up the stream, because this is all I'm planning to stream, because I don't really have anything to do between the various panels that'll be going on later. But so Dawn Trail itself looks interesting, just in regards to the fact that even the trailer has a very different feel from any trailer that we've ever had. And kind of plays into the fact that this is kind of has to be a new beginning in and of itself. And the trailer kind of reflected a lot of that as being much more lighthearted and compared to past trailers that were focused very heavily on the upcoming crisis. Now, that was only the partial trailer because we don't know the context or anything else yet until we get 6.5 and 6.55. So maybe some new context will be presented in future trailers, which I imagine it will. As far as what was revealed, it was kind of what I expected. As I said, everything's a pretty broad overview, more or less. They don't really explain much on during the North American Fan Fest, so this was kind of expected. The graphical update is kind of also what I expected, more or less. Not a drastic increase in general system function, more so refining lighting and textures to make the game look a little less overly pixelated, I guess is how I would describe it. But it looks good, and we'll have to see how it's presented. And the only thing I'm always concerned with is the split up time where they need to apply the same updates to older content, which may create some weird graphical looks unintended. But they already kind of pointed that out, so we'll just kind of have to see how that plays out going forward. The new job I have no real good guesses on. The Teenage Mutant Ninja Turtles cert gives quite a few possibilities, but it's too vague. I can't. I'm sure there'll be people that are smarter than me who will put it together. And the other thing that kind of stood out to me in the trailer was that the Warrior of Light's job was not very clear. We saw him carrying a sword, but it wasn't the same type of sword model like this that is used by Paladin or even Red Mage for that matter. It didn't really look like a rapier either. So there's quite a few unknowns still going on. As for the idea of the new world itself,
The only concern I have is not really in regards to the idea of using the new world itself, but more of the excessive nonsense that will surround it anytime a game like Final Fantasy XIV tackles particular cultural regions. And I'm not even really that bothered by it myself, more so just it has the potential to blow up stupidly online as these type of things tend to be. We'll just have to see and hope that, it's handled well enough. It's always difficult with these things. You can't always help the internet very much. Hello, Yama. But yeah, I think that's all that I have for right now. The Xbox version, I think it's a good thing for it to be coming to Xbox. I've never owned an Xbox console, and I don't know very many people that are playing this game that play on console anyway. So I guess it's not something I think very much about, but I think it's always a good thing for it to be there. Anyway, I think I'm going to go ahead and conclude the stream for today. I will be back tomorrow at the same time, noon Central Time, to stream the FanFest live letter, which will be covering 6.5 content. Normally, I don't stream the live letters because there's generally not much for me to add because I can't understand Japanese, and they're usually really early in the morning. But since this one is in normal time, it's going to be translated. It might be fun to commentate on that as well. So that's my plans for tomorrow as well. So feel free to join me then. Otherwise, I will be back on Sunday at 6 p.m. Central Standard Time to continue my Harvest Moon playthrough. Anyway, I thank you for joining me, and we'll see you next time.